Pete kedu lashüya. Thie u kehou la teicie kerükrü puo, uko Jubilee nieu. chü di, teicie peteu uko u Jubilee liu rei ni pevi se vorlie, hako pete la Niepuu thezie ba. Mu thie zo shierei uko khrie di, teicie nu Sunday thelau hanu vor tso lashüte. Mia liu mu mia krau zo shierei, u kenei tei, u nou kesuo tei, mha kere tei, mha chü khriekelie morei chü khrielie kemo tei rei, ze kese mecie. Derei Ukepenuopfüe uko gei dietho mu miatho ba zokecü hau tsiedo le kesa lashükhe. Puo die nu pukecü, tsiekrieu puo mhathoshü vilo tso, puo chako pete mezhü kemiatho Kepenuopfü puo gei kecürü tuo mo, puoe dietho mu mezhü zo. Jihova die mezhü zocü la, mu puo mhatho mhachü pete ketho nunu chü phre zo. Jihova kekhrie rüdi rüli kemou, mhakipuorei jütaya mo. Puo u ngukemezhie puo thela jü. Süko teiso dü kesa si baya, n kedietho zha zalie. Jihova sü a yau zo, a ruopfüe siya, süla a puo khremerü batuo. Tsiedo uko Kepenuopfü ketsekevi kezhako le lashü di, kethezie nu puo rüsuo mu puo tsekhe. Therie nu pete keze tsali, khu 229, Niepuu no dietho zo, hau kelilietuo. tsali la kesau rüsuo cheli nu, tsali khu 40, N pezie, Thanks to God, hau kelie la liro. Pete keze sie thatuo.